Salamo e 5:10. Ua tatalo tavita i le atua ina ua i tangia o ia e tangata sauā. Ma le usu pese, i le lupe le olo i mea mamao. O le salamo tavita, ina ua pu e filisitia ia te ia i kata. Le atua ia e alofa mai ia te au. Awa ua nau tangata i le fia maua au. Ua fasa ua mai ia te au ilona faitaua mai ia so malava. Ua nau mai ia so faiso o i ta mai ia te au. Awa e toa tele o e faitaua ia te au, ma le fasa usili mai. O le aso o te matau ai, o te fatua tua ia te oe. O te mita i le atua o na ola na fionga. O te fatua tua i le atua. O te le fefe i se mea e fai e tangata ia te au. Ua lato whauinga ese ia upu yaso umalava. Ua whasanga mai ia te au o lanto mawhau umalava ia au lea ngai. Ua lato whapoto, ua lato lalafi, ua lato vava ai o tūlanga vai, awa ua lato lama i o uoti. Lato te sao ea o no lea mio leanga. Lea tuae, ia e la foina i lalo le nuu i lo tosa. Ua e faitawina lava lo ufesola sola tai. Ia e utua o lo imata i lau fangu. Ele o iai ea i lau tusi. O le aso o te vala au matuai ia te oe. O na liu tuai nai lea oe ua ita mai ia te au. Ua o wiloa le nei mea. Ua ia te au le atua. O te vivi atu i le atua o na ola na fionga. O te vivi atu ia Yehova o na ola na fionga. Ua o whatuatua i le atua. O te le fefe i se mea whai e tangata ia te au. Le atua o ia te au mea na o tautoa e avatu ai ia te oe. O te avatu taulanga whaafetai ia te oe. Awa ua e lavea ina unai leoti. E te le whaamalosia e au vai ne i tuleia. Ina ia o savali luma o le antua i le malamalama o e ola.